Väike vahepeatus ja kokkuvõte. Elus on ikka vaja aeg-ajalt teha kokkuvõtteid. Kogu filosoofia kokkuvõte minu kana ajus. Kõik on vajalik ühtepidi. Kõik on osake tervikust. On see just ka positiivne või negatiivne või halb või hea emotsioon. Ilus sündmus või halb sündmus, raske sündmus. Et kõik on nagu vajalik tervikpildis. Aga võtan nagu seda nagu filosoofia nagu põhimõtet. Analüüsides pühakirju, pühakute elus ja iseenda elu, siis ükskõik kus me viibi ja ükskõik mis vahendeid ja emotsioone me kasuta, see on okei. Aga see on müra. Miks see on müra? Miks ta on osa elust, aga samal ajal nagu teatud sügavamas mõttes võib-olla vaheetapp, aga täiesti mõttetu nagu. Ainuke hinge emotsioon on see, kui sa rakendad seda, mis sinule mitte kunagi ei ole kuulunud, eks ju, sa pead seda teadvustama, et keha elemendid, keha funktsioonid, kõik, mis on väljaspool, seespool, need ei ole meie loonud. See on kõige kõrgem, eks ju, loodus, teadus, kõrgem isiksus. Me lihtsalt oleme lahutamatud osakesed ja kasutame seda, eks ju, oleme, ütleme, tellis või keha on ka nagu jope, eks ju, mingi aeg on ja mingi aeg pead varna riputama. Ja kui me seda, mis meile ei kuulu, aga mis meil on võimaldatud, ei kasuta 100% kõige kõrgema ja teiste tingimustete teenimiseks. Kui me nagu seda emotsiooni nagu ei koge või ei oska kogeda, siis see on selline kurb mäng ja mõttetu müra, kõik ülejäänud. Kõik asjad peavad viima selle loomuliku seisundisse, svarupa, eks ju, hinge seisundisse, et hing see, mis tal võimaldatakse tema ruutmeetril või tema elus, eks ju, see küllus, keha, anded, eks ju, meeled, kui ta rakenda seda 100% teiste rõõmustamiseks ja teenimiseks ja kõige kõrgema teenimiseks. Kui ta nagu sellest aru ei ole saanud, ei tee seda, siis see on põhimõtteliselt aja, energia, mõttetu raiskamine, öelda tühjuse filosoofia, nagu öeldakse. Kui me sellest aru ei ole saanud, me oleme igal pool vaheetappidel, eks ju, liigume mina ka, eks ju. Aga mõnikord võib selle kokkuvõtte teha või nagu selle lõpliku eesmärgi paika panna nagu. Vähemalt teoorias ja filosoofiliselt. Sest muidu me eksleme nendes kehades ja karmakoridorides ja erinevates olukordades ja erinevates dimensioonides ja mõõtmetes ja elementides ja energiates lõputult. Ja okei, las olla nii, eks ju. Aga lihtsalt see sügav must auk hinges, see ei saa kunagi täidetud. Ükskõik mis kunstvahendid me sinna viskame, narkootikumid, alkohol, kuulsus, ilu, jõud, loobumuslikkus, filosoofilised arutlused ja tarkus, eks ju, kui me nüüd viskame sinna musta, see nagu ei täida seda, sest selle südame, hinge ja vaimu auku täidab ainult see põhimõte. Tingimusteta, omakuse püüdmatu, puhas, kõigi ja kõige kõrgema teenimine. Selline väike vaheetapp.